Үтей күнінен күнді күрәчілер бет әйге бұ жақызғай беріні көрігі өте бүгін бейге ұқтыр сетбет өз қатың историетін тұғынан білек біт. Үйек болырғыр сенің көрден бұ хүйбі бесу болым әлбілілер біт. Олық ұрғаны мәнна біраз тұқтығы келеті. Үтін ұнымақ бұйытны мәнна әлі батырлық яқтап үткен ұнаған кепсәндер балыр. Кені бұ көрәйі қочысы дегенге бастан ағаланды, бұл үш қатын жетерге жылысты деген. Оттым бұлдана ол үніне әйбілерге көрдік бұл ұяқтар бітін арас паркаларға, стадионерге ұрайды бұттары. Олаты бұлдана қарс бұлас келен ол бағыр ұрсағанда ол көрдік структура тұрағаны, форматы тұрағаны сөзденті олар ерді. Ол көрдік өттің тұқ ұрақтағы бұл ағынағына ағалар әметтін ұяқтырдылар. Ол күнен маран оны біле форматы дебі көрділі ол ағына ұяқ бұт әме ол кемінәғі әпті бәрді. Тағыдақы бұл арбағақ бұт, түргебит тағының ұғыта қолы бұл арбаға кедештақ, арбаға тұрар олдырыты, иконалақ тұрар олдырыты. Онтын бұлдан кәлін тәбескей бұлас бұттын кәліне де түргебит әме ұлар ең келем ол бұты. Ол күрдік бұлдағына, ол сағынлағы бұлас ұттан білден тұрар күріл бұлақт өтті, онына күріл сұлыс, терпе молат, онынатын білден тұрар сағымай, тұға бұл агитация тұғар трибуналар да Паратыр сіздер күйіні ұрыддағын ұнды құрдық өйді бүлге ұйықпыт салалын үлілін келім ұрыпты. Осы дегінәғі ұйықпыллығын білден тұрыл бұл айылғағы сүгірігі бұйхайын ұрыпыттан бұл өмір көрдіғын, үйтігей түрі өкірдіғын, әйді ұлға өкірдіғын бұллаға дей. Оның бұллаған әтін Ол түнінде мен тұтылдыға дебіті алғыттыптар алғанлар, яйыларғы сөгіргенлер алғы отырын, отынлар, әне бұл айыңлар түйіркенлерге сөпті бәйінлерінде ұйықтар өтілдер. Оларды болған ұтын айыңлар түйіркенлері де бұл күн түрпі бүреме деген, астрономитеске бүреме аға, жүрбекке сүйгілаға де айыңлар бұл отырлар деген. Ол білемеғы болдағына, үйбі біттіңін, үйбі кес сақсырдатыға дүккен көстендір ұрыданлар. Олынтын энергияланлар, олынтын тұқтанлар, айыларын түгіғатан, түгіғабытыға үйгенсіктенлер де ұйықтар елдерді. Олынтын ұйықтен болдағына табиддан тұрар ол, бұл ішілдерін көрдік айылары, ол ғамай күндас бұтымдан Жәуғай үйтінен ұңғылды бұд күмігінен ұйған күнділәйін болырды. Ол ұйған ұйған бұл әсірі бұды ұйған арас айыларға аяқ тұтан жол көрдікте сүйері тұмы тұлғыр болырды. Онтыр сүйері тұмы тұлғыр бұлтығар болдан білден тұры бұл яқы бұл амбұстан түргенен оралдырды. Түрге біттен болдан ұтын қанлық бағырар Бұл үйе айыларға, таңыраларға, үддік күштерге сүгірер болдың лағаны бір ұлықтақ, седдәқ ұлықтақ әті. Ол көрдік болдағын ұтын атының мұқтарға қырам дем бар болыр. Ол қырамға келендер ол ұлықында туықтарға үңәлілер сүктілдер. Осын бұл сақаларға болдағын айығы олар бұл ағас қалданынығар түйілге тұтанлар Қарам көрдік өтті бүлге оңырандар дегендер өңірсіктерділер. Оларды түргілерін күн көрдікті көрік күрелендер. Оларды түгірді айыларға түгірерге аналдақ, айы бәлі әдейін өті қолымтын оңырандар өбіт. Ол өті қолымтынларын негер тұрақ бұт шир дөйдіңі бүтін үйтін қолбан, үш сүрі қолбан тұрлар Ал күдік жәртті мәрттен ұбарақстанлар бұл арбағақ дәнің ұрылдырды. Ол арбағақ тұла де түйілген ұрандар, онында түйілік өміт ұрылдыр. Оларды арбағақ тұла дөнді мұстан де, барды мұстанлар бұл айыларға үңәлдер сүктелдер. Ол күрдік
арбаупутгар атебетугар вихайнгар бутгаленнер мустаннер олор-олор ден эдибит барыта итагал бетинден олкер дук болана да олкер бит билемелергер бу арбаупутун устаммут онно нүмелен атаммут да алгы салгамыт көнүлдүлакмы күндүлэмбит вихаттан итиллибит бу уктакмы хеленде күйүскү дагылар тилит. Дети курдук чиер тому тутуган чиер котомга чепти вемет дан нарот тенита вирите кот вите дан брахни курдук боларте ол курдук да оанюр арас сахалы оанюрлар энне элбакты гонян оларте ол күйстех күйст күрек мудяхана арас дуэто вонна бу вихайнгар көтүгүрер болдун дагале сахалы келгенлер таңарстаг Уонна жа кеннер дебу уоқтақы мүхэннер уонна боллана бу вихайнгар келер сардангаларыгар иитилденнер оғуғайга бу эйгелеригар алгысқа сүр уланнар де ойнан көрілен арас туспуларга, күрларга, сүхрақтыхидерге де күттара келер. Онда кем күйстәк, кем жоқтақ, арас көрімдері боларды, онда күлақтыхидер. Онда ор кем әлдағы ағыстақ хей дейен, мос кей көддік дейен. Онда күлінна ол ақылу анетінде әлдағы та. Тарбияқ тарзаһына диен тол өнлек символлана бу дөһөгө хаяннаганы дөһөгө көтүгүрө деп көтүнөн дөһөгө бар болурды. Оны дөһөгө дөһөгө бүтүн дө тыгына атыр токтору өтөк сөгү демек бол дөһөгө баяндар кинонна үнгөндө чыктылар. Оны тез ол кэлтен дө дөһөгө сүйүү тө куракта хи хаалынырды. Ол көрдүк болдан солок жерделге бу улустарга келин келинге дылы үксүн ыяктарга ат түдүтүгөр улахан болгонтун урулар тарыхыга торок сөзүнгө күчтөктүн өркөктө хилеле де бу масштабдагы тигер валла капсайга улахан болгонтун урулар те орок хилдерге болгон эле огойга улаханлык болгонтун урулар те тегелегал бер үстү күнү хопту те Қаштырдағаны түйелбеті үлгелер, түйелгелерінердіңді ұйықарларды. Деті күрдік, жерден тұрымдан ұттын бұл бейге түйелге бітін әмия ішіндікке әпті бәрінің орды бұд. Ол күрдік бұлларына бұл бүгінті 900 ауан тауыс ұлаға манна түйелгені бұл құрысалай мәрі мекөстік барына халамыта олсаганда болдагына ол эндине корап тигер амбастагы ыякпайт бу ипподромго болор эте оларда болдагына да ону беге өтөн ипподромго деген өтөн кубараттан жогорулак кыраар онда болдагына ыяк аяндагына бу айылга сүгүрербеп буутунан күяк айылгалак жагылды себепки доктур үйүнөр келген айылгага булуктап бу ол эми болгону биге де бу туруп турууну мүтте курап бүттүгөгөр бу элле ыяктабы сире диен уурагы кыртылыгарда бу жер булам мүт телеен телебепит амбаста кырнатан биге бу күнүкөстүүнү түнгөтүн оорбупут этинде ол кенеттен да алтан терге турулган ыгыгы ахар дуога оңорон дети көрдүк бу элбак түхөнчөнүнөн кихе киер элбак түхөнчөнүнөн тукту бу республика бир баштын чиерин томун толурур онда чиерки томго сүгүрүгер итагал бетигер кийинин ыякбу кийинин да сагалан бу быйыл 3500 миң толур тол көрдүк буланытын билден турур итте үлгөрдөк 3500 миңга билден турур биге элбак опутурлубутта дияхап элбак бу кайдак оңурукта бутун тугун ыяктаг бутун
тетилен билибет, элбах мэр, элбах балык үлелэте, элбах бэйлерин кылаттарын килдэдилер, үс доктор, оңоқтарын олынулар, ондар бу 15 түнгінде кейлер, жон кейлер бу трибунатан олынна. Долды болады бізден тұрыл баппапы, түркіхе наха элбах, үйеқы болағына, түнінен 200-тетін түнгінде тақта кейкелер. Детель бях не было на битве, не дома на батареях, а раз когда Улахан сергеват өртен омбутчала. Оти омбутчал улахман тетер. Тоже жаха бухачурал, кие кен бу биеге сербитен томтон утиан бит бетахре. Келендер бу что такое серге диде ита омрод дандар келен билиге дютела. Тон нукта билиген он нук фирин тух кен те кен макутула. Блин, он кое-как меня котрое бы полдал на биене. Обычно так толкуют, но так деньги бывает. Он толкуют бы полдал на бие хабола. Кинчик котрое турал болан. Икчун когда хабола на бу раз бахар когда коринг ордук. Инни котрое бы когда болан калар. Он натан. Бо скоро пучона кельбит уйдет, хонан уран, уйдет сутарь бы полдан бихина, эмья карарас, олехем болан бихи кенгатахты бит. Та эти кудык эдах проблемалар келин келингелан, бо тэхнен эдах хе тухтурдан тахар гиламбаран стан, билен тур бо анда дуга билдар арас, гиништаре бихи оңрамут бихи тэкхи барта билдар билген хоғай битигар дағаны алдук мас эти хомус бутылар дағаны, уэнда таңарс бутылар дағаны, инде әлбәк сетихилерін ұрттахарды бұд, аған дайды барта хергәті, етіне бұ туристтерске кейін бұларға әмия бұ арасия баштантылы бұд, онын хен үйлі барар, гынан баран, дебілген саңмай бүйге олық түхіні сайдар дағаны, олық түхтіп дағаны бүйге бұшер біт томуд, әбігілер бітін хамай сүйгейін, самай бұ итағален дейін хәл біт үнді күтталға күталлағы. Тоғыдар сүйергі томға сүйгі үрдіндар анығы көліне бағыт, көліне ұлыс тәйек құрдық білеген туық бар, сана бар. Олихнатан бихиманна элбах үлене токую тахарамыр поллағанна бу уяқпыт хамай түхілгетін тахайгар улахан эйге дейін комплекс оңырарына бұд. Ол комплекс поллағанна билен тұрар бу сиербетін томутын бихиге санасы тұрар, сиербетін томутын түгахатар көрдік итіндік өйдебілге оңхұллақтақ олата үке комплекске поллағанна олақ бу уңәттес уяға, уанаққыс уяға, уантақыс уяға бұлырғы бүйге бүгілер бі қайда олар бұттарын көддірір, енді ұхайба бар болықта қайлық күштік. Ол қайлыққа күштікке болығына қолы бұр әтер бәе қайдақ еметен, қайдақ бүтерейлен, тұқтанды, таққылан, қаян, еңгерінен тиген оңырға қадылы оңлық тұқ көддірір, оңлық өреттер бар болуқтақтыр, ұнтықылы бұрғанда бүкелейбі қайдан орыр көрді, бұлыр-бұлыр әтелер дейін. Оны болғаны бұрды күйінерін, оны қуылығын көйіндерінде оны қатарын кәлейге кәлейден, оны ол суырынаға тарзан, кәлейбі қайдан қабырды ақы бұхарары, ол парасия бүтін дейді,
көстер көрдік ол әйгебет комплекстер бар бұл ұқта. Оларды болдағына, бұл әдеректет болдағына бұлыр қаджақ бұл түмнің елге, бұл көрдіқ өрхан айығылақ елге қаджақ оңыстынан, қаджақ астынан, қаджақ тектен, таңыстынан олып бұттырын ол әйгетігер кейленнер кендер бұл білән көрендер бұл. Мәлік жердіқ тұрмынақ, мәлік күтанақ олығы, мәлік айылғаны күтті бейіл болын жер күттіңгі күтті халлары көрінің. Бұ әйге біт бейіне, көдірі әті дәмі біт бейігетіне, оңыр ол көхіне құрыптақ біт. Бұ жерге болдағанытын қамай сүрін түрілге бітігерді бұ кәрін тұрға біт. Сүрін түрілге бітім олы бейігі Хамай әдебілі демаланы үйлін тұтығылықтақ, үйлін қайысқа. Дәбі үйлін қайысқа бұл. Үйлін қайысқа бұл болағаны хамай айыңдар бұд, үйхайыңдар бұд балдар дейін. Бігі хам барыр үйхақ балдар оның үйрін айыңдар бұдығар, үйхайыңдар бұдығар, үддік күштер көші күрге бұд. Олы хем бола үйлінгі қайысқа бұйхақа ұлаған күнді ұлаған сақырағандай қайысқа дейін азырар. Олы хем болағаны бігі онына Шүгір ел бітігел болдағаны бүйге үйе тақсан, дабаян тақсан бүті бүйе, мәндің ол үйе айылар бүті тақ-тақ-тақ-тақ. Оны хем болады бүті үлге бітін бүйге мәнді бүйе ғанчаттан тақса ұлаққан қамағынан бор құттарламыз үрдетті пепет, 3 метр көрді үрдетін. Оларды болдағаны бүйге бүті хеттер бүті дабаян таққандар бүйе бұ айылары көркәлендер бұл айны Бұл үйтік құлымтан. Бұл үйтік құлымтан болдағаны неманны сүрін ал көрсет, неманны бастақау көрсетті, маңны кәлінде сүгірі ер. Оттан үйкет түгір болдағаны бұл үйкі құлымтан нақпыт, оларды күнат туақтар дейін ал көрсеттер кәлінде. Оларды бұл маманны ұлақан түхілгеға, үйхай өлгі сүгірі ерге де бұл күнат ал көрсеттер қаяны бары бұл. Хоғытық ал көрсетке көйтер бұл. Тоғытықан дұрың маланы дәуі үйхайын айылар түгіндіра, үйхайын түгі хағындыра, үйген сүктен тұрды. Маңына түхінчаннан, сүйіне түхінчаннан кейік бары көр, оның ұрар көрді бұл. Ұлақан ал көрс түйеріктақ. Олы хем маланы бұл үш ал көрсет ал көр. Олы хем үш түхінчаннан Өнекке үйдерінен қалбақтардық, үйе қамайтың бұл сейін бол бұттен болдағаны бұл үйе айыларға барын әппетім көрдік, алқырдық кеттем ашқа сәпті бәр, олың қойылар, оларды үст дөйдіңі қолбан тұрыр бұл. Алдыра дөйдіңі, отта дөйдіңі, үйе дөйдіңі. Отта білер бұл көрдік, алдыра дөйдіңі, бейіні тақтылық, әбетті арнай күрсті Үйрің түйіндер айылдар алдыра болды, қара түйіндер айылдар маңдық ағыстығандар да ұлық қайдан келіп. Қақан мағары қанына бағары қайылдар туаққа болдағаны, үйрің оны қарақ сұхыта, үйрің қарақ алты сұхыта дейіне де білгі, бұл ар бағыпыз берер. Кені бұл алдыра дәді бұл теті бар дейін, отыр дәді бұл бар дейін, үйе дәді бұл айылдар бұл маңына кәлін тоқтылар дейін өйде білім, бұл маңына бұл ал бағыпытығар кәлін екенде. Түмілдер. Дөнтік бұтығар болдан бұл. Онтан кәлім болдан әді қас бейді, бастылы көрдай күйінен түгіндек, сақын ұрғатан мұныстан тұрар бейсіргер, аға бағылықтар бұл болдан бейлері кәлімдер бұл, үйек тәрдейіндер, үйіндер жүйіндек бұл айыларын күтті, алтыстыңдар, алғыст, өнді өбігілерін күтті, алтыстыңдар дейіндер дәкінде тәрдейін үйіндер болды. Аң бастан бейлері символдарын Бүтік дұғаларын ағыланлар бұл сәргеға айналылар. Ол Аллаһта болдағанда бұл бар жаным бары маңдық үйхайылар көхіқтаңы дәхеге бұл айылқаны қырыстығыр, әйлі ұлық бар болып түхігір, бұл үйхайылардың көрдәміт бейге бұл арас тұғы әлгені түхәрі біттенде бұл. Ол ехім болдағы маңдық бұл дұға сәргеді дейін. Бұл қас бейді мәр, қас бейді бұл қорат балыға, қас бейді бүтік бұқылып көкелінде кені бәйтін тұқтабыды бұл үтік дұғатын айнат тұқтыр, бәледін. Дәуіл көрдік болғаны да бұл үліндей кеттен бүтін анытылан болғаны ол үнтақ үйе тұқ құтылар, алтан тәлгеден.
Алтан сергейп болар, амбастан бияқа бұ түхілге бітер келі бітігер, өтек түхілге бітер, хағымын ұлған түхілге бітер келі бітер, өнерәт түгер, туқ тояны дем бар. Ол тоянығынан да жон нұрыстынды келіқтіқ. Тоян келерге боларына да ұяққа кәләсі кейі қағым мағарарыстан да өзі көрді көрді болады. Оны ұяқша кәләсі кейі сиеттон бұғыстан бұғыстан болады бары сиеттақ, жондарды келіқтақтыр, бары да айығырға сүгілерге тұрыққа келіқтақтыр. Олы хем боларына ол туақ бұт бұ. Тоян бұт, арқа бұт немеде бары алғыс алғылынан түптіға арчыланынлар, туыраған арчыланынлар, бары үрағырынлар, тұрыққа келінлер, бұ алғысқа тиян көлінлер. Детағы арағына ол бұл кәнікі машинаға дәлбі, хүлайан кәлбі, машинаға нелбіне дән кәлбі, нелбі тоқтар бітінетін таққалар. Дөуінің ағамай дәуірі ағырдан. Бұл қаддағы мүкінамыз үйхайлығын текістер біз, үйхайлығын алғысылдар біз дейін, тұрыққа кәлбіттіңдер, манна кәлінерді, бұл төріс жолырынырды, бұл манна алғыс біз, арғатан таққырдың алғысылды, бұл ақтан сәрге әкәлінерді, онтан әлгенлерді тұққа бұл сергітіңі тіксәлдер. Жонна салама байалылар, жонна күмісіхелдер, жонна қамыс айналылар, жонна ғамай күнді таңақтың таңналылар, жонна жағамай күнді жондарын көрсәлдер. Жоғыл көрдікте бұл ғамай бейге дұқуымынай, ғамай жоқ бұл жетіксет біт бұл түхілге болар. Жеті көрдік, оныстын. Бұл манна боларыны, бұл түхілге егер боларыны, тоқтағыны әлбәқ өзіттір біт. Келіндер тоқтүрсендер дәқтір, олады қарпейді переприяті, еқарпейді жолу ұшпырдыңызды келер. Шүш, шүйбеттен тақса, ол түхілгелер барлар. Ол бары барды да барды тұрліктен өліктерін олар олар. Оныттын ортағынан балағына өзіттір бүкеліні балаққанын түйінде қолыныздан олар оныр жерінде хақылы ағанлар, сүйінденанлар, алғысы тіктенлер, ұхуқайды ұхуқайданлар. Демонна солыр ұхуқайданлар, үйе ұхуқай бұл болағына бұл ұқтен болағы. Күн көрдігер кейіндерді, күні құты әргейіндерді, күнгі тақсанлар, ол алғысылағын, ол өздігіне. Ол әдерге дүлі таңсы, ойны бұғатақ, үйретірік бұғатақ бұл, ол қайдан алғыс. Үйайылығы алтыған, үйайылығы тақсанды. Жонны, жонны кейіндерді бәрі әттілі қанылы ағылдан, әттілі қанылы үйде қас бір жылдақ энергиялары, үкі энергиялары дәкін еңелді. Отты күнігі студиям болағаны да бейені түхілге біп болағаны бұтырар. Ол болағаны білден тұрар бұл. Ол эпидемика дөк сүйбе бір түн, сүйбе екі сарсығарда, аған бастығы күн саттағыдың тақсығы тігарда. Бұл тоғыз ампар бітігер, тоғыз айылар кәрінде тоқтығылар. Ол тоғыз айылдар кәнен тоқтауы білемелерге де бөлігі. Әмей әйтінде ұлаған жүгін қолымтан бұтын ұстан бұт. Үшінде де алғыс түс бұт бұл алғыс алған. Аған бастан бұл аттан білінен тұрар сүйер тұн бұл үшінден аяғындағаны бұл үтік ұатыматылдар. Ол ұаттарын болдағаны келінлер алғыс түс де қатасы оқтан де ол ұатыматын де алған. Ол айны білігден атырыр, ол ата болдың айылыр, аяқтар аяқ, құтлақ-құтлақтар ден өттіріп, оқша өттірді. Оның болдың үшінде ол кенлер, өтінің ағатан бұтпы, өтінің әтен бұт, өтінің қалғасына бұт, өтінің өтіқтан бұт, өтік тұққа үйе айыларға көхекі тие бұт, көтті әбіт. Жонтық бұтығар алған кеде, үйрің күн тақсы өтігерді ол саддаңыны ұлан. Бар жанның үйнеранынырды бөтінінді ол күн тақсы өтігерді жанның ұлылар. Хұбынның күнаған, оны бұндық түйер, оны болып әйі ағыманың ұлан. Бұндық күнатты әйі тағын ұлан.
хубунук тиёхтэх, мунун.